I know you have eaten. Give am food. Did you wash the plate before you come to the shop? Yeah, I wash the plate. Jesus is Lord. Hey, who forget? Hi. Nonsense. As I said to go and buy a paper from Mommy Nkechi shop, I saw that woman on the road. She said she's coming. One woman that came to give you clothes last week. Which woman is that? People get to give me clothes. Is it that tall one? That fair one? I stay in Wandogo. Is the clothes ready? No, it's not. What happened? Yeah, she come to collect the clothes. Which day? You tell am finish up. What will you tell am finish up? What will you tell? We have to finish it as not lie. You should not like you have come to ask me first before you go and tell am finish up. What kind of thing is this one? Why am I work? Now I'm doing. You are going to tell somebody that I'm in the shop. Let me do my own process. Let me go out. If you cut out now, around. Ah, ó já mi lára jẹ. Ah, customer. Ah, good afternoon, ma. Yeah, good afternoon. Well done, ma. Yes, ma. How dey work now? Fine o. Sit down now. Oh, I come o for my clothes. No, now she dey tell me say you go. Now say make I go call you. Make I go carry my phone. Make I call you. Look at you. You say make I come day before yesterday now. I don come because since that day before, I just make I give you time. You know say tailors at times, but I just make I give you time at least. Where the clothes? Na ghost. I'm saying make dem weave am. Continue. Make dem finish am. Make dem weave am. See for don ready. I don't think this. Oh, see, You still dey for weaving? He hook me for neck, my sister. He hook me. He play. He hook me. Okay, God don open way for me. Person dey for there wey dey bring am come now, ba? Person wey go weave. No, my no. I leave am for there since yesterday. I go see my pikin collect am. I go wait now, make she go come. No, no be now. Later. Leave mo leave am later. She go come give for house. Come back here later again. I no fit come back. I just dey come back from work now. I say my rush. I never cook for my children. Na me dey promise you. Abeg. Just go house. Na me dey promise you go house. She go bring am come. I say I no trust you. I tell you since day before yesterday, you say you dey weaving. Why you go go drop my clothes for weaving since yesterday? Am I even sure you have sewn this cloth? I'm not even sure. Na so you dey always do me. I no know why. Na so you dey always do me. Calm down. Be like say I go change tailor. I don tire for you. No, no. Where the clothes? Something wey But you know say I dey give you wetin you want, aunty. I dey give you wetin you want. I say you say make I come day before yesterday, but your disappointment too much. I don tire. I don tire. You go today, tomorrow, today, tomorrow. I don tire. Other tailors dey now. You know how many tailors wey I pass before I come this shop? I don tire for this your this. How I wan do now? I no fit come back here again. Just leave am. I'm not even sure say you don sew this cloth. I don't know why you dey do like this. You no dey always keep to your word. I don't like it. Please. Make I wait now. Make she go carry am. No, aunty, go. I no dey go. I want to be sure say you don sew this cloth. Abeg, I want to be sure. Make I know my place. Tomorrow now I go travel for the wedding. Maybe next tomorrow. How you want make I do am? You still dey tell me say you dey weaving. Tell her make she go collect am come. Or if you never sew this cloth, tell me make I know. Why you dey do like this? People don dey talk about you too much. Be honest for once. Make I talk true. Eh? Make I talk true. Work plenty, I never sew am. Eh? But today, today I go do am. Make you come sew rubbish for me. Yeah. Calm down. Go house. Make I go out. Yes. I dey go out. If I come back in the evening, I wan get my money and my clothes. Na so you dey always do. I wan get my money and my clothes. If not, na police go settle us. My money and my clothes, I want am for hand. You no go ever see my leg for this your shop again. You no go see my leg for this shop again. Make I go, make I come back, make you no do my And she will still come to this shop to come and What you are doing now? It's not. See, she said she's talking true. It's not today I've been doing this. I've been doing it for so long to her. You want to put her in my eye? Other customers. You want to put her in my eye? I stop coming to this shop sef because people now be say Auntie Taylor daughter, Auntie Taylor daughter, and that Auntie Taylor that used to spoil clothes. Now when that other day in school sef, the girl was calling me from that my mother used to sew. My mother used to spoil clothes. Your mother used to spoil clothes. What is her mother used to sell? What is her mother doing? Her mother used to spoil things too. You cannot talk. Then you cannot talk. There is something your mother, you cannot talk. But ma, you, Get